សូត្រធម្មបត្តិទាំងអស់គ្នាទៅឲ្យអារម្មណ៍យើងស្ងប់មូលនៅក្នុងព្រះសទ្ធម្មទាំងអស់គ្នាណាខ្ញុំសូមថ្វាយបង្គំឈ្មោះព្រះបរមមជ្ឈដីព្រមទាំង ដែលស្ថិតនៅគ្រប់ទីស្ថាននានានោះទាំងអស់ដោយតេជះនៃគុណព្រះមានបុណ្យប្រសើរខ្ពស់ដែលតែងតែរំលោះរំដោះទុក្ខសូមឲ្យខ្ញុំបានសុខឃ្លាតចាកទុក្ខផងទាំងឡាយសត្វត្រូវទោះចិត្តឆ្ងាយសូមឲ្យខ្លាយមកជាមិត្តសូមតន់ យមេត្រីថ្លៃវិសុទ្ធសូមបានឃើញធម៌ពិតសំដោយចិត្តប្រាថ្នាអង្គយោនរោជុនឯណាក៏បញ្ញាត្រាស់ក្តីខ្ជិលឧស្សាសង្ទានសិល ព្រះធម៌ថ្លៃគាថា8បទនេះកំណត់ឈ្មោះពុទ្ធជ័យខំសូត្រសពថ្ងៃកើតមង្គលជានិរន្តរសោនរោរីជននោះបានរំដោះ ឧបត្រុមអណៃលុនមានប្រការផ្សេងផ្សេងផងនឹកដល់តកសាមសានគឺនឹកពៀនសកលឡងលែងទុកទាំងបួនកងដោយពុទ្ធជ័យមង្គលនិនមត្ថរតនតយសៈវន្តាមិទូព្រះបង្គំខ្ញុំបកណ្ណំចាស់សុំលើកកំបងកងអញ្ជលីគោរពនិងនមស្ការចំពោះ ព្រះវិជុំបីនៃបត្រៃរតគឺមានប្រពុតរតមួយព្រះធម្មរតមួយនិងប្រសង្ខរតមួយអាតរិញអ្នកដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដល់គង់គួងឧត្តមអធម្មប្រសើរស្មើដោយជីវិតសពសពកាលសូមមស្ការក្រថ្វាយបង្គំចំពោះពគ្រូបជាតិការពគ្រូសុតស្ដំពគ្រូសុតស្វែងបថេរៈព្រះនុថេរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលគង់នៅក្នុងទីអវត្តវត្តយើងនេះដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដល់គង់គួងមស្ការក្រថ្វាយបង្គំចំពោះ ពគូព្រះគ្រូប្រធានកម្មវិធីព្រះគ្រូឆោនម៉ៅមេត្តាដែលជាព្រះប្រធានកម្មវិធីនេះវេលាកាត់ថ្ងៃនេះដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាមស្ការក្រថ្វាយបង្គំចំពោះពគ្រូម្ចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គប្រធម្មកតិកាចារព្រមទាំងបថេរៈព្រះរុធេរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលគង់នៅទីបញ្ញកម្មនេះដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាចម្រើនពរចំពោះ លោកគ្រូធម្មាចារ្យបាសកបាសិកាទីយុទីយិកាសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីចាស់ក្មេងទាំងអស់ដែលបាននិមន្តនឹងគោរពអញ្ជើញចូលរួមព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់នៅព្រះសទ្ធម្មនាវេលាឱកាសរសៀលថ្ងៃនេះណយើងមិនមានអីក្រៅអំពីការព្យាយាមក្នុងការចម្រើនសេចក្តីល្អទេព្រោះមានតែកុសលធម៌នេះហើយវាជាសរណៈដ៏ប្រសើរសម្រាប់យើងគ្រប់គ្នា តោងទៅកាន់លោកខាងមុខទៅយើងបានបន់បានកុសលនឹងជាបញ្ញនិធិសម្រាប់យើងតោងទៅជាមួយនៅពេលដែលយើងចត់តិបរិសន្ធិនឹងកើតក្នុងកំណើតមួយដល់ល្អប្រសើរអាស្រ័យដែលសារកំឡាំងនៃបន់ដែលយើងបានចម្រើនមិនថាកុសលធម៌ថ្នាក់ទានកុសលធម៌ថ្នាក់សិលឬកុសលធម៌ថ្នាក់ភាវនាទេយើងព្យាយាមក្នុងការចម្រើនរឿយៗទៅហើយបឋមនឹងដូចគ្នាព្យាយាមក្នុងការស្ដាប់ ព្យាយាមក្នុងការស្វាធ្យាយទន្តិចព្យាយាមក្នុងការគិតត្រិះរិះពិចារណានាំរកហេតុនិងផលនាំឲ្យចម្រើននៅបញ្ញាសមាធិទេណានាំឲ្យយើងមើលឃើញអំពីហេតុនាំឲ្យការទុកណាទាំងឡាយនឹងផ្លូវទៅកាន់ទីរលត់ទុកសត្វលោកទាំងអស់យើងមើលអត់ឃើញទោសណារបស់ជាតិទោសរបស់ជរាទោសរបស់ភិទ្ធិនិងទោសរបស់មរណៈដោយសារអីមោហៈអវិជ្ជា យើងមើលអត់ឃើញអំពីទោសនៃឆន្ទៈរាគៈនិងតណ្ហាគឺសក្តិប្រាថ្នាស្រឡាញ់ជាប់ជាប់ត្រេកតាអាលពេញចិត្តយើងមើលមិនឃើញទោសរបស់ឧបាទានក្នុងការប្រកាន់មាំក៏អាស្រ័យដោយសារមោហៈអវិជ្ជាជាឫសគល់យើងមើលមិនឃើញអំពីទោស
nâng tổng ngôn nó bọc quanh chạy khăn có ở sài đại xá mô hạ vị trí chỉ được cồn dừng mơ mình khơi nhằm pi ở đây là sạch chạy từng buôn miền tốc cả sạch sở mốt cả sạch nê rô cả sạch nâng mẹ cả sạch có ở sài đại xá mô hạ vị trí chỉ được cồn nó bài chấn dương chi diêm nông ca chẩm ra ơn chi diêm nông ca sạch nằm ở chẩm ra ơn nơi quanh nhá pro bọn xâm đại anh sơ chi lầm o bọt đờn phiêu bình niên nâng vị bắt sản ná chi lầm o bọt cẩn đá hai bánh nhá chi lầm o bọt kháng chông chẳng bánh nhá nâng sầm khăn ná bà nà bà ông sầm đánh thả on thẹp phụ tàu à giang lô cao sát lụng nâng ở ngất chân đời mô hạ vị trì bởi chẳng bà ông nâng chi diêm nông ca bao nga tất thệ rồi bọt sát lụng nâng ở plus vang lờ ở mơ khơ nhầm bi chiết chỉ riêng chiết thị nâng mà rả nạ mơ khơ nhầm bi tô rồi bọt chiết thay chỉ đam hết năm mày đọt bóng nó cài chụp rõ tô mà nó sau mà nó là đôi ni và liệu cả ngày ni về ni để nhiệt nhôm lọc chụp nẹt lát đăng đặt tha nặng tục cả về tình ni nó dương đăng đặt tục tái dương ăn miên vị thi không ca sai tục cả về tình ni nâng Obama tha bánh chật hành tầng pram nâng là Obama bay đôi chiếc sai chùm non tròn nâng co dương dân đó hồi dương đăng đặt trăm đặt tôi tham lục rùa cả na tăng co nâng na và bạn na về tình yêu na chư na nà Obama bay đôi nhôm tu khăn pram nâng luôn rồi là ngay dương ở đây đang tập khăn nâng về thôn này dương tập tôi pram luôn thay lục rùa nà rồi là ngay chư chỉ kẻ na chư chỉ công na chư có ba na tập bè đạp bài bàn đạp lục lên đăng rồi sạp đăng rồi pray nà chặt nâng mình sập bài so pro hà say kê này dây đam nà kê chân này phải chan chân này nên ti nà chặt nâng mình sập bài so nà pro rùm này về miền nà chiết thị năng mở rộng cuốn không xảy ra đòi bà ca giang ni đòi bà ca giang nốt xa mai dưỡng đăng thầy dưỡng nà cập phong tật tăng co năng à sai để xa khăn năng bánh dưỡng ở rô vị thí không ca sai sai năng à tôi anh tạp lô tập bảo bạ về tình yên năng chẩm phô rô bạc khăn về tình yên khăn xa nha xong khao về nhiên năng hãy xe ta nà mai ở miền bà đấy thì do bà đây thay em khăn trăm mà mùi tiền nà thay em chẩm non mà mùi tiền đó ọt bòm xe ai à chẩm non nâng cho con nó tôi chỉ thay em chẩm non mà mùi tiền đó là ban phải đây mà tôi anh phải áp lô lô cua ở lâu cao tục phải đây nâng ban phải đây mà không biết ban thật sạp thoa thơ bon son tiền ấy kê tê có chùm non tròn ruột phải đây nâng màu tư na màu na tôi anh cao tục phải đây nâng phần nâng sẽ tập phẩm buôn khai đọc cái ngay khỏi màu nga môi tia đó tam khăn tia đó có nà hãy tôi anh phải áp lô cua cho bà tôi nghe thay lơ phải đây môi tia đó và bạn tư na mình cao sạp thoa có mình ngọt phương bon ấy kê gồm cao nà cao tục pro con chư pro khoal pro bà đây khai chỉ si bay một chân anh thay là xa kê và khai kìm công thì bay chất chơi môi cho phi tục pro tạc khăn nâng nà sau không sao với mà tôi bạp lộn toàn ruồi phóng xe phẩm buôn khai đọc ngay khỏi mọc lúc rồi mọc bay ngà mà tiền có nâng à bạm tần đọc khăn tiền thế nhớ phần dưỡng ở đây mơ khơi tô nịch khăn hay ở đây đăng thả ta chẩm non để ruột bất nâng luôn dưỡng nâng cao lăng đời xa ấy nà đời xa tân là hả cứ sự đầy vật nà bật na đời xa ấy ba này chết tập bật na khăn nâng máu đời xa mô hạ vị trí chỉ được cồn bật băng ở dương mơ lọt khơi tô rồi bọt khăn bật băng ở dương mơ lọt khơi nhầm pí nó chiết nè cứ ca ca nâng chỉ hai năm ở dương chua bọt vì niệm cha sát nâng song kha để dương sản lành nè chấn bởi dương miên bà nhà sở mà tất thầy không ca cầm nọt đăng dương skol plâu skol hai năm ở ca sẽ gây tốc nâng plâu tất cảm tí rồi lột tục bởi chấn dương chi dương không ca sai bởi đăng thật khăn nâng chi phải rẻ đọc ngôn dương chi diêm khăn cá nâng sài công bật thân khăn nạp thị khăn thi sama tục khá nó dễ tục ấy sama để khăn ọt miền tì dương công nỉ dây đo tầng pram dương nỉ dây tờ rù bật khăn muối mà nẹ khoa chất cao tục chứ muối nâng rù phần nà dương ọt toàn nỉ dây đo sạc xong phải rẻ tầng sạc vì nhiên là cạo tro và sạc vì nhiên là cạo tro cô có bay đầm rây xe môn tiêm tè xe ca cho ba đầm năm à quay ở quay nâng cao khuôn dương ấy riêng nỉ dây tạc nông khuôn dương cao tốc đầm bay từ rùm nâng khoa chất sao mong phần nà bạc để khẽ chỉ mùi nâng nà rùm nâng phần nà chất dương sao mong phần nà nông mặt ngày ọt toàn nỉ dây đo sạ xâm phải rẻ càng cao với dương nỉ dây ta cặp bơ với rẻ màn phần màn đoàn mà ngay vì ao dương phần bạc để xa cặp bơ rẻ màn đoàn gì mà ngay cặp bơ rẻ màn đoàn bày đoàn á má ta đôi mẹn bày thì bà này là mong phần mũi mân côn cái tinh cái tiêu mầm toán mân cặp bơ rẻ ha hay chẳng mân tập bao chân ngộ bài cọ mà đồng đó khi khi khoa lấy giấy khoa là cái nào bao cái này mắc khoa là gì mới việc bạc ở toàn thì dây đường ai xây tiền đây tại ru và khăn môi nó dương khoa chất sâu mong chọt chập bẹt
ណាទុកកវេទនីនឹងកើតឡើងដោយសារតែរូបអត់តនិយាយដល់វេទនីសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណទេណាដល់ម៉ោង7កូនក៏តែងក៏ទៀវមកມັນមកគុំទៀតណាម៉ោងមកតន្តោះថ្ងៃត្រង់បាយថ្ងៃទៀតណាណាលវលឿងដាំរឿងស្លងស្លុកមកព្រឹកដល់ថ្ងៃមកមកតន្តោះបាយថ្ងៃមកសារទៀត តាខ្លះហូបបាយហើយណាសម្រាប់ដល់លាវលាវទៅមុនចេញទៅគ្វាលកោគ្វាលកោមកមួយដាក់មកគោមទៀតបាយកោហ្នឹងណាដល់ល្ងាចមកប្រាំមកសាទៀតហ្នឹងហូបបាយល្ងាចហើយអង្គុយមើលរឿងភាកយាយខ្លះមុនចូលសម្រាប់មកប្រមូលជប់ដាក់ពីរគោមទៀតមែនទេយាយខានតាអាហារសោះយើងខ្វល់ចិត្តសៅមកជាមួយវាណាច្រើនយ៉ាងហ្នឹងទៅហើយយើងអត់តន់និយាយដល់ប្តីស្រីប្រពន្ធកូនចៅសាក់សំប្រាក់ខាងក្រៅ ណាអារម្មណ៍យើងសោយសុខវេទនាខ្លះទុក្ខវេទនាទោមនស្សសោមនស្សបរិក្ខៈថ្នាំងថ្នាក់ជាមួយរឿងដែលយើងជួបប្រសាទតាមរយៈផ្លូវភ្នែកតិចជាមិនដាច់កាយចិត្តនឹងចម្រើនតែអកុសលដោយសារតែណាខណ្ឌនឹងអញ្ចឹងយើងព្យាយាមក្នុងការលះទៅណាយើងស្ដាប់ប្រសងលោកទេសនារាល់ថ្ងៃដូចលោកអូនលងចន្ទាលោកសំដែងមិញអញ្ចឹងណាណាស្ដាប់អត់ចេះនឿយណាយទេ ណាប៉ិនបើឲ្យចេះឲ្យចាំនោះអត់សោះណាយើងគួរពិចារណាដែរណាព្រះធម៌ដែលព្រះអង្គសម្ដែងទៅខ្លះនាំឲ្យចម្រើនបញ្ញាណាពេលខ្លះទៅបើយើងអត់ស្ដាប់ដែលមានការពិចារណាប្រកបព្រមដោយវិមង្សាសម្មាសង្កប្បៈនឹងមិនស្ដាប់នយោនិសោមនស្សការៈទេណាវាមិនទៅជាចម្រើនបញ្ញាទេហើយមិនចម្រើនបញ្ញាទៅកើតបើរាល់ថ្ងៃនេះភាកច្រើនយើងដល់ធម៌សម្បូរមែនតើមិនមែនយាយស្ដាប់ធម៌ទៅធម៌ស្ដាប់យាយហើយ ណាតើវជុស្ដាប់មនុស្សវាឡើងមនុស្សស្ដាប់វជុបងលោកនេះបើកទេសនាចោលលើផ្ទះយាយនៅត្រង់ជូកុំផ្ទះហាពេលថ្ងៃបងហ្នឹងហើយលោកនេះបើកចោលជួនកាលនៅមុខតុទូទោះជាងទេកោកោម្នាក់ឯងយាយនៅចក្រានបាយមុំម៉ាំងមុំម៉ាំងនៅចក្រានបាយទៅហើយដល់ម៉ោង 9 យប់លោកទេសម្រាប់អ្នកលោកទៀតបើអត់ថ្មអត់រលត់អីយាយសមកខលហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅវជុស្ដាប់មនុស្សបងមែនមនុស្សស្ដាប់វជុអត់ងាយចេះទេណាយាយបងសុំឲ្យយើងស្ដាប់វជុកុំឲ្យវជុស្ដាប់យើងទាំងអស់គ្នាអនុមោទនីអឺហើយយើងកំប្រឹងតែអាហារផ្លូវកាយណោអាហារផ្លូវកាយសម្រាប់ខ្លួនយើងសពថ្ងៃដើម្បីអាចញ៉ាំជីវិតតិនត្រីនឹងឲ្យប្រព្រឹត្តទៅបានមានប្រមាណយាយសម្រាប់មនុស្សសត្វទូទៅទាំងមនុស្សទាំងសត្វណោអាហារផ្លូវកា
nâng ai cho sấy nà nâng cứ buồn nà bà chạy dẹp prai tờ cương ở sấy bò dương nâng miền buồn đại sát lô tầng ốc trơ ở sấy nâng miền chay và rạc bân là ba xe na xa nạc kê liên là phê xe chạy bà chạy dạng ná sát lô ọt ai khoác nâng bà chạy nà môi tê tầng buồn nê đầm bay ở cai nâng bà bret tờ bàn nà trơ tì phấn đói bà chạy tầng lại buồn nê ai dựng đăng áp phải chạy bùn nông miền say khla chạy và ban đầu ban sơn sơn liên phải chạy chạy người sập lô ro là ngày bay tận nông chấm đây trai say sầm phốt áo sao bay che sầm bay sầm bát cho cao năm sầm cao chia ba rô và nãy dương công chấm ráo tay à háp lâu cay tới chấm ráo là háp lâu chết phong ao việt bạc để bạc cái ban sóc say cả đói tấu là mai chấm miếng và đệ bờ tì chấm ráo cậu sao cái đấy là công ao yên nò atma thọ phải chia à lấy tì muối chay và rạ nà sầm phốt sầm ráp crop đần đáp riêng cai ni cầm ao việc cả đời chất chặt dương tơ ca ấy crop đại diện tơ ca ấy do xây tơ crop chay và rác do nà cai dương là lâu ní do chay và rác cứ sầm phốt ao sao sáy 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 trai chỉ vò đôi mà crop bọn ní do tơ crop cai cầm ao việc cả đời chất đòi chặt dương do ấy crop chặt nà miền ấy nà nè ngà miền thò mình khọt tì nè ngà do ấy tơ crop chặt cứ ban đò sờ tì mùi nè chay và rạn nắng sầm đáo đo sờ sầm rạp cờ chỉ cương ta tự che bỏ sầm đai tự sờ nắng sầm đai tự lư sẽ rạ sầm đáo đo là chỉ tất ta tự che sầm rạp rụm lốp nè nơi cai giờ tôi chỉ đặt về chay tôi chỉ đặt mà nô tôi chỉ đặt bao nhiêu ngoài prasicha hãy chậm lại tới nữ cai giờ sẽ chỉ đặt về chay sẽ chỉ đặt mà nô sẽ chỉ đặt năm mày cai giờ về quế chấp tới về quế ốc bạch thị về quế cả lá ngà sấy đói xa sờ nó chấm chay và rác sầm đau đau sờ bành chạ say sờ bành chạ cái đấy ở bao sờ cái đấy tẹt sạ cái đấy chạ tục á chạ tục sờ cái đấy sờ buồn là bao bị khổ cái đấy là tẹt sạ sờ sờ đọc nâng cái đấy là ở bao sờ tật sờ sờ phẩm bay cái đấy là bành chạ sờ sờ pram di ta cục nền nâng cái đấy chấm sờ lắng là cứ chỉ tất đo tật chạ sầm rạp crop là sầm đa này chết bao nhiêu nâng cầm ao cao áp của sao là thò nó cầm ao cao
ណាសិក្រៃសៅមកផ្លូវចិត្តនឹងច្រើនអាស្រ័យដែលសាមានសិលណក្លៃៗមិនបានបច្ចៈអីបងនៅច្រើនទៀតកណ្ដាបច្ចៈប៉ុណ្ណឹងចាំថ្ងៃក្រោយចាំស្រាប់លំអិតចិត្តដល់បណ្ណបាតណាអាហារសម្រាប់ផ្លូវកាយធ្វើឲ្យកម្លាំងកាយនឹងវាមានធ្វើឲ្យសុខភាពយើងនឹងល្អណាបណ្ណបាតសំដៅដល់អីអាហារផ្លូវចិត្តបានដល់អីណាដឹងទេអ្នកធ្លាប់ស្រាប់ធម៌ណាចៃវរៈសំដៅដល់សិលជាគ្រឿងក្របដណ្ដប់ ណាបណ្ណបាតសំដៅដល់ចាកៈណាទៀនអ្នកនឹងចាកៈនេះរៀនលះឲ្យទៅជាទៀនណារៀនលះណាអមិសចាកៈក្តីណានឹងធម្មៈណាចាកៈក្តីណានឹងលះគ្រឿងឧបភោគណាបរិភោគរបស់ប្រើប្រាស់ទៅដល់អ្នកដតីក្តីលះសេចក្តីល្អដែលយើងមានណាព្យាយាមក្នុងការដាក់តឿនក្រៅរំលឹកដល់អ្នកដតីក្តី ណាទទួលអ្នកដតីទាំងពីរផ្នែកទាំងធម្មៈបរិសន្ធារៈនិងអមិសៈបរិសន្ធារៈនឹងយើងលះទៅលះសេចក្តីណាកំណាញ់ក្នុងសណ្ដានចិត្តរបស់យើងនេះណាចាកៈនឹងនិយាយខ្លះច្រើនយល់ច្រឡំណាពេលបន់ទានអីទៅលោកទេសនាព្រះអង្គនេះទៀតទៅបើអាកូនក៏លែងគិតប្តីក៏លែងគិតឬតែចាកៈលះអស់ដាច់ចោលទៅតែទេកើតមកពីពាក្យគេថាទេព្រោះក្រពើយើងវានៅរះញឹកណាស់ប្តីនៅទៅការនេះកូននៅទៅការនោះ អាឡោសាតោសាយាយលះដោយលោកគ្រូគេថានឹងតោះជាមើចិត្តវាស្ងប់អត់បាទអាត្មាថាដូចមិនស្ងប់ហោះលះអស់លីងលោកគោលោកកបៃលោកផ្ទះសំိုင်းដើរតបុនមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃទៅតបុនអាត្មាទៅទីស្នាឃើញយាយខ្លះមុខរោងណាក៏ឃើញតែយាយនោះអីកូនមិនដឹងបានបាយពីណាបើដើរដល់យ៉ាងហ្នឹងណាបុននឹងមិនបាច់ដើររយ៉ាងហ្នឹងទេវានៅតែក្នុងខណ្ឌសណ្ដានយើងហ្នឹងហើយដល់លះអស់អញ្ចឹងទៅទៅយល់ឃើញខុសវាគិតថាបានសុខអាត្មាថាដូច
ហើយអាចមានអ្នកបំរើមើលណាអលះអលេញស្អែកឡើងណាមកវត្តថាតាមលោកសុំសិលបោះចម្រើនមេត្តាភាវនាចាប់ដើមឡើងបាណាតិបាតាវេរមណីដំណតៈអត់អីស៊ីមិនអាកោទាពីបោះណាហ្នឹងបាណាតិបាតាវេរមណីដល់ឲ្យអត់អីស៊ីវាក្រអត់មានអ្នកបំរើសម្រាប់ដាំស្លតុកដាក់ឲ្យមិនអាកោគេមែនទេយាយ អើឯងបងយាយខ្លះមិនដឹងរហើយបានបាណាតិបាតាវេរមណីដល់មកដល់ផ្ទះអត់អីស៊ីមិនទៅគួងគួងមកចឹងអីមិនដឹងប្រមាណគ្រឿងជីវិតគេនៅតំណងណាចឹងជាតិយើងអាត្មាទៅដូចមិនស្ងប់ទេបើអត់នោះហោះស្អែកឡើងទៅទៀតអាតនីទានីដល់មកដល់ផ្ទះអ្នកតនីគៀមអង្គុយនៅចដៅពីអ្នកណាដឹងវាប្រចាំអីទេណាមកចាំដល់កម្មចដៅឲ្យពីអ្នកស្ងប់ទេយាយមើលឆ្លើយមួយលោកទីមើលស្ងប់ដូចគេថានឹងហ៎ អាត្មាតើដូចចិត្តមិនស្ងប់ទេបថុជជនអញ្ចឹងណាយើងបយលមនុស្សក៏កុំអោយផ្អៀងណាដើរមកជំនាបដិបតិកុសលអកុសលវាចម្រើននៅក្នុងខ្លួនយើងសទ្ធិអសទ្ធិបច្ចតាំងនិយញ្ញអញ្ញវិសោទយេណាសេចក្តីបរិសុទ្ធក្តីមិនបរិសុទ្ធក្តីនៅក្នុងខ្លួនយើងមិនដើររបន់ទេយាយយាយខ្លះណាជិះឡានដើររបន់សឹងតែគ្រប់ខែត ទៅស្រីលង្កាឥណ្ឌាភូមិមាតរថ្វាយអង្គព្រះប៉ុណ្ណាព្រះនៅលើហង្សនេះឆ្លុះគ្នាជេមកព្រះពីអ្នកប្តីអត់ដែលថ្វាយអង្គសោះអីទៅរោព្រះហើយណានៅក្នុងសណ្ដានិច្ចយើងនេះបើភ្នែកឡើងឲ្យតកាយនឹងហាត់ពុតលុតដំឲ្យតឡកុំឲ្យកាយយទុចរិតកើតឡើងបើភ្នែកឡើងលះមុខសាវិតបិសណវេជាបរុសវេជាសំភៈបលាបៈណាឈ្មោះថាវិជ័យសច្ចរិតកើតឡើង បើផ្នែកឡើងក្រាន់តលះអភិជាជាបត្យមិឆាទិដ្ឋិក្នុងសណ្ដានិច្ចឈ្មោះថាមនោសច្ចរិតកើតឡើងនៅពេលហ្នឹងកុសលកើតអស់យាយណាកុសលកើតហើយមិនបាច់ទៅដល់រកុសលឯណាទេស្ដាប់តរនេះយាយអឺហ្នឹងអ្ហាអញ្ចឹងចៃវរៈបានដល់អីមិញចៃវរៈបានដល់អីអាហាផ្លូវកាយចៃវរៈទី1ហើយអាហាផ្លូវចិត្តទី1បានដល់អីសិលអត់ចាំមែន ទីពីរបណ្ណបាតបានដល់អីអាហាផ្លូវចិត្តបានដល់អីចាក្យឬទៀនអ្នកណាការលះហើយលះហ្នឹងត្រូវចាំអាត្មាមិនបានអតិបាយទេគឺលះមច្ឆរិយៈចិត្តកំណាញ់នៅក្នុងសណ្ដានិច្ចយើងនេះឲ្យតែយើងអស់ឆន្ទៈរិយៈកាសឡាញ់ពេញចិត្តប្រកាន់មន់នឹងឧបាទានណាការប្រកាន់ចំពោះស័កសំប្រយ័ត្នខាងក្រៅដែលយើងមានហ្នឹងមិនលះឲ្យគេក៏បានដែរណាហ្នឹងឲ្យតែយើងមិនជាប់ជាពាក់ទៅចិត្តយើងអត់សូវមកទេប៉ុន្តែមិនមានន័យថាឲ្យយើងលះឲ
ហើយចិនញោមចំណាំអាត្មាចិនយីធေါ်ខ្លះទៅពីរបៀបរស់នៅពីជីវិតបច្ចុប្បន្នមួយម៉ាត់ពីរទៅញោមមើលចិន
chân chiệt chân nó về căn và phật sát na đôi dương đây còn là bay nị cài thì phần là cái đây ca bay đọ riêng đôi khi còn là về prai bay đọ tôi chỉ về sao vía phần đó phần là hai đây bà này chân tôi chia sẻ thầy kể miên từ đây môi yul là thọ preng với cho bà dương cọc nia chọt tệ bệ san thị chọt tệ bệ san thị chọt tệ bệ san thị ca slap ca slap ca slap ca slap vơ chọt vơ lang đọc nông vọt đạn năng tích tờ ca mà phốc tích tờ rút phốc tích tờ rút phốc cần là vơ chọt vơ lang nà sai được sai chi vọt này chết để dương chọt chọt bẹp cậu sao ạ cậu sao để dương bán sang chỉ hẹp vì ba oi phao tờ tạm năng chân kỳ vô là anh cao mau tờ tê đại cho tờ vinh tờ tê bà nằm mừng đại cho chi vọt này chết anh chọt chọt bẹp năng say anh tập bệ san thị nơi tờ nông bố bà ông xong tay anh chứng nhôm mơ bị khâu mà ông lột riêm được phần lột tứ lột cho chụp bẹ năng chụp năng giấy gì năng chỉ vô đại cho phấn tất cả nội trai gì vô nè đó kỳ vô rồi chẳng cái không tăng nhang con kia là anh chưa sự thầy tăng lo si li say đây con xong lôi cạo bạ ca hở con cái miên ban cái men miên đây tất cả mà tự ti đại cho tự vinh tự ti cái đau lẹ ở lên chẳng thế cái tăng ở con cái miên ban tất đó cái đại cho phấn thì cho chụp bẹ mỗi con cái mà ca trong cuộc con cái vẫn cái là anh chưa sự thầy bạn ai đó ai nấy bỏ nè hiếp năng đại cho nó khơi tất này con tàu anh đang ban ATC tê ở bị anh tao đại cho thắng mà cả một con tới xong tiền mà đòi toàn này gì ấy nhưng mà anh càng đầu ruộng đấy lẽ hỏi nên chân tờ dừa chia diêm chùm ra ấn là lô cây và drop cả tờ kết ở đây và drop cả tờ kết thằng thay nhỏ xa mạc đi chia diêm chùm ra ấn sẽ đây lõ xanh xăm cụ xa là thoa sai lứ là cài vi cha chật dương đi phục bệnh tứ xâm sớp đói nà bánh nha xa mà tịch thệ này ca dươn khơi trừ rồi nâu đôi xa mà chì vô xa mà căm môn tàu nà tì bì tì bay nà khlay khlay cho chọc thòn tì mối chây vào rác ban đò sơ tì bì ban đò bát ban đò chạ kẹo nàng tiền nè tì bay xây dế xe nà xa nạ mẹ nế xe nà xa nạ kương xa mạp cho con tè xa bay cốt xa la bè hủy chạy đây nó xâm rạp dương cho con lâu cài này ao về thể chế ao về sọc là ao về ngọc từ bàn ca pia là bom mục cho nâng áo quay xem xem từ bàn cho bà phê vô kia với chó lúc vô mà cổ chạy lúc vô xây mà sẵn cọt chạy luôn đằng ấy dưới tỷ bấy là bàn đó là xa mạ thị nâng bàn đó xa mạ thị là bàn đó bị xa mạ thị nâng bị bạc xa nà nâng bài chân dương chi dương chùm ra anh tứ là nhằn chạy dương tới đôi nạp ra dù kia bị cho tôi để lúc cho chiên mà đó Obama này chết lô nó bay đôi chị phnom nhắn nó phnom tôi bay chị thmo nó vừa sống đau bị tư nam mau vừa chu nó vừa mau bị tư ná có phnom nó vừa nơi ta sập hiệp răng mòm nà nơi pê để lúc cho chiên sẽ mà bắt đôi khả nà cứ pê nâng chong là na kia do tùm lụng và lung do mặt đâm nạp bị coi nạp đâm bị lơ nẹ na kia chê bà cho chả nên bà chan chân nên nâng tia rưu nỉ dây ấy cả đôi tam để dọc lâu này thì chị chỉ mong đai ca chết nỉ dây tặng lâu ai dạy tặng nạc không cần cao nâng lô bát miên nà chết nâng tô mà nó bạc để kẹp năng tại chỉ môi rương tặng ọc nâng tì nà đời xa ấy đời xa xa mạc thị nì nà chỉ cương nà bắt sẵn có chết lô tự bán ở chết lô ca bắt sở thị tự bán bắt sở thị ca lăng bê nà sọc hạ ca lăng bê nâng sọc hạ ca lăng bê nà vì mất ca lăng bê nâng vì mất ca lăng bê nà vì mất tình yên ở tẹt sẵn nà ca lăng bê nâng nó bài chân là sai được xa ấy là sai được xa xa mà thị nà xa mà xa mà thị nâng nà chỉ cướng ớt sẵn cọt chật dương và chật dương cát bác sở thị là ơn toàn này dế nó đó là tì buôn kỳ liên tháng năm xa mạp chia ba rột nà bàn đó lấy nà bàn đó bà nhà nơi khẳng chồng nà bày đôi chỉ tháng năm xa mạp chia ba rột cây thì tôi chỉ rất xa mạp chia ba rột của chây tôi chỉ rất xa mạp chia ba rột mà nó tôi chỉ rất ở sấy bà nhà nì nà nâng kết tờ đó chết tờ bà mát lô xong đau đó sẽ tập than thằng buồn nó chân dương chia dương con ca chẳng ra thằng ọc ní cái của trời ca hạp lời cái ri ai chết có trời ca hạp lời chết nó nâng a hạp lời cài thằng buồn miền chay và rạp bắn đà bát xin áo sản ác liên phê sẽ chết a hạp lời chết miền sơ ở miền tiến là miền trả kẹ là miền sơ miền trả kẹ miền tiền nẹ nấng nà miền phiêu của niên đang bị phá sản án đang miễn bài nhà nơi khang trọng chi yếm krom krom chất dương tầng ọc này chất tăng toàn tăng sạc hào và hàng chất tăng cột tăng sạc hào và hàng tu miền chất không krom chất đại bàn lõ chia hai năm ở dương đo prom nơi sẽ đầy sọc nông lô tầng pi tiền phải chế bọn rõ hốt đó là anà cột tầng ọc này dưới xong ạ nằm mô tình đi.